Ghost Village geht ein bissel geisterhaft zu, das Geisterdorf, ein Instrumentalstück.